semua bisa ikuti acara ini dengan tertib dan kepada tugas dan tugas. Mohon izin Pak Ustadz, Pak Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة تبير الله تعالى وبشرة رسول محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبحق سورة الفاتحة ورتب الحاجة بكل حاجة كبيرة صغيرة وسلامة للوالدين ووالداتنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا وأصحابنا ومن أحب إلينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أن الله ينشر لنا رحمة ويبسط لنا رزقا ويشهد عنا نورا ويرفع منا بلاء ويصرف عنا فتنة ويقوم علينا عافية ويختم بصالحات أعمالنا وحسن الخاتمة. إن الموت شيء لله له بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي الهدية له سوازنا وحبيب شفينا وقرة عين محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح آله وإخوانه إلى الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحابة أجمعين ثم إلى غيرهم الشهاد وكيس العباد والبلاد الحمد لله رب العالمين الحادي الصحيح هذا الوقت ثم إلى جميع ساداتنا العالمين والعلماء المجتهدين والعلماء العاملين والصوفيات المحققين وأهل الذكر والتوحيد ومشايخنا في الدين ومشايخنا في الثلاثة أجمعين بأن الله يتدرج في الجنة ويجعلنا من بركتهم وأسرارهم وأقوالهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى أرواح والدينا ومن انتسب إلينا وأمواتنا خاصة وأمة المسلمين عامة خصوصا من لا زائر لهم ولا ذكر لهم بأن الله يتغشى برحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة وأن الله يمنا والمسلمين ويصلح أمورنا وإياهم ويرزقنا زيادة في العلم والفهم على جميع وبركة في الأمور وصحة في الجسم وسعادة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت وحونا في سكرات الموت ومغفرة بعد الموت وعفو عند الحساب وأمان من العذاب وبقبول وتوفيق لسول ونيل خير معمول مبارعا من اللغو والفضول وإلى حضرة سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من
إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه
شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله ذاتنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله ذاتنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وهو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمسنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين إني شر الظالمين. يا قوي يا متين إني شر الظالمين. يا قوي يا متين إني شر الظالمين. أسرى الله المسلمين صرم الله شر المحسنين. أسرى الله المسلمين صرم الله شر المحسنين. أسرى الله المسلمين صرم الله شر المحسنين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا خالق الهم يا كاشف الهم
يا من بيده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من بيده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من بيده يغفر ويرحم أستغفر الله أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 لا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم كلمة حق عليها تحمل وعليها نفوس وعليها يأمر إن شاء الله من الآمين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا شاكر محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته ثم إلى سيدنا محمد ورحمة النساء وسيد الفاطمة المقدم محمد بن علي وعلى رسولهم وأمرهم أن الله يكتب الجنة وأن تعلن بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم والوالدين ثم الفاتحة إلى وإساءة الصوفيات المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا مشارق الأرض إلى مغاربها بأن الله يدخل الجنة وأن علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وحكمهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والوالدين ثم الفاتحة إلى رسل الإرشاد وبيت العباد والبلاد الحمد عبد الله بن عبد الحق صاحبها المراتب ورسوله وفضل أن الله درجة الجنة وأعيد علينا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والوالدين ثم الفاتحة بأن الله يحفظ الحجاج والسوار والمسافرين من المسلمين في البحر والبر أجمعين أن الله يسحبهم سلاما ويردهم إلى أوطانهم سالمين غالبين محفوظين مرزوقين في خلوة وعافية وأن الله يزيد أعمارنا في طاعته ويشفي مرضنا ومرضى المسلمين وأن الله يكتبنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر والوالدين ثم الفاتحة إلى أرواح أمتنا الخاصة وأمة المسلمين أجمعين عامة وارزقنا فيهم بحسن
الخاتمة عند الموت في عافية وبنية القبول وتمام بكل سكر ومعمول وصالح إحسان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة جامعة لكل شر جالية لكل خير حاصلة لكل مقصود لنا ولوالدينا ولأحبابنا والمشايخنا في الدين مع الرزق والعافية وعلى النيات أن الله قلوبنا وقلبنا معك والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام إلى مهنة وامتحان بحق سيدنا ولي الأدنان جامعة بكلية صالحة وإلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الدين في نعمه ويكفي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بعدد انواع الذكر والفتوحات يا باسط الذي يبسط لمن يشاء بغير حساب وابسط علينا لكل حنان واسع بكل جهاد وابسط علينا لكل حنان واسع بكل جهاد وابسط علينا لكل حنان واسع بكل جهاد من وسائل وجهك بغير من ذات مخلوقين بموت فضلك وكرمك يا رحمن اللهم إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم انفعنا في كلامك وإيمانك ويادك وجبالك من كل شيطان مريض جبار مبين وديعي ودين وبشرك ذي الشر إنك على كل شيء قدير اللهم اجعلنا بالتقوى استقامة وإذلالا لموجبات النزالة بالآل والمال إنك سميع الدعاء اللهم اجعل قراءتنا في بقية المجلس سببا للسوء ومرادنا وسببا للخلود مقاصدنا وسببا لتبع الفتن والنعم الناس لك كل شيء قدير اللهم اجعل قراءتنا في بقية المجلس سببا لحسن مرادنا وسببا لخلود مقاصدنا وسببا لتبع الفتن والمحن الناس إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل قراءتنا فيك في هذا المجلس سببا لحصول مرادنا وسببا لبلوغ مقاصدنا وسببا لتبع الفتن والمحن إنك على كل شيء قدير اللهم بلغ وبلغ أهلنا وأهلنا بذات بيت الله وزيارة برسول الله يا جهة بمصائبي اللهم بلغ وبلغ أهلنا وأولادنا إلى زيارة بيت الله وزيارة قبر رسول الله يا جهة بمصائبي اللهم بلغنا وبلغ أهلنا وأولادنا زيارة بيت الله وزيارة قبر رسول الله يا جهة بمصائبي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير عبده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كما قدمت لنا ظاهر وباطنا يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شرك والنار يا عالم السر إنا لا تهلك السر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا وانصرنا يا عالم السر إنا لا تهلك السر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا وانصرنا يا عالم السر إنا لا تهلك السر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا وانصرنا يا الله لا يغفر يا الله بحسن الخاتمة يا الله لا يغفر يا وخير الخاتمة يا الله بحق الله يا الله بحسن الخاتمة يا لطيف لم يزل واكتب بنا بما نزل إنك لطيف لا تزل واكتب بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل واكتب بنا بما نزل إنك لطيف لا تزل واكتب بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل واكتب بنا فيما نزل إنك لطيف لا تزل واكتب بنا يا أرحم الراحمين آمنا مما نقول يا أرحم الراحمين سلمنا مما نقول يا أرحم الراحمين نجنا مما نقول يا أرحم الراحمين آمنا مما نقول يا أرحم الراحمين سلمنا مما نقول يا أرحم الراحمين نجنا مما نقول يا أرحم الراحمين آمنا مما نقول يا أرحم الراحمين سلمنا مما نقول يا أرحم الراحمين نجنا مما نقول له فيها سبحانك اللهم وتسلم فيها سبحانك ورحمنا الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah kita telah mengikuti bersama pembacaan buku dan berhati disebutkan membaca suara belajar atau berpikir dan berpikir kita pada beberapa hari ke depan juga kita ikuti penyampaian mau'izah bersama yang disampaikan oleh kita Ustaz Haji Muhammad SPP kita baca pada persilakan. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad Fadil hadihina wa ala kulli ni'matin salihah wa ila hadatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwaji wa dzurriyyati wa ahli wa mursalin wa sahabati ajma'in wa tabi'in wal ulama illa hamilin wal musannifin wal mufassirin wal muhaddithin wal muhaddisin semua ila ruhi khusus Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin al-Malibari nafa'allahu bihi wa amin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ayuhal hadirun al-kiram, para asatiz, para pengurus yayasan, khusus ketua umum Bapak Hendra Sutanto, Ustaz Ahmadullah, Ustaz Bapak Andri Gosmayanto, Pak Li, Ustaz Salahuddin, Ustaz Ramdhani, Mas Yos, serta hadirin sekalian majlis Rawatibul Haddad yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita dapat hadir dalam rangka rutinitas zikrullah, mengingat Allah. Mudah-mudahan dengan kita hadir di sini membaca Rawatibul Haddad, yang kita baca adalah kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat yang penuh faedah, bermanfaat. Semoga akan menjadi memperkuat keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian, malam ini kita sudah berada di tanggal 4 bulan Muharram, ya. Beberapa malam lalu kita sudah menyambutnya dengan gembiar Muharram, pawai obor, ya, itu menandakan ya kita peduli dengan tahun baru Hijrah. Semangatnya di bulan Hijrah ini kita ambil manfaatnya, ya. Dengan ada kegiatan kemarin memberikan semangat buat generasi kader, ya, yang ada di RW 9 ini, biar anak-anak kita tahu dengan tahun baru hijrahnya, dengan tahun baru Islamnya. Jangan sampai orang Islam sendiri hanya tahu tahun baru Masehi, ya.
yang diakhiri dengan bulan Desember dan awalnya Januari. Nah, lebih baik lagi kalau ia juga tahu bulan hijrahnya, ya, diakhiri dengan Zulhijjah dan diakhiri dengan bulan Muharram. Nah, bulan Muharram ini adalah bulan spesifik secara khusus Allah tentukan di dalam Al-Quran. Dia mempunyai spesial, ya, selain bulan suci Ramadan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat At-Taubah ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi isna asyara syahran. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah itu ada 12 bulan. Ya, mulai dari Muharram sampai Zulhijjah. Ya. Ada 12 bulan sama dengan Masehi. Ya. Fi kitabillahi, ya, dalam ketetapan Allah. Yauma khalaqas samawati wal ardh. Allah telah menciptakan langit dan bumi. Minha diantaranya arba'atul hurum. Ada 4 bulan haram. Kenapa dikatakan bulan haram? Di bulan haram ini dilarang bunuh-membunuh, dilarang peperangan, dilarang berbuat jahat, dilarang buat maksiat, dianjurkannya banyak berbuat baik. Karena di bulan haram tersebut pahala kita apabila kita melakukan akan suatu kebaikan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sebaliknya kalau kita melakukan suatu kesalahan maka dosanya pun sama dilipat gandakan. Itu di bulan haram. Apa bulan haram itu? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. 3 dia berdampingan, ya, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Satu lagi agak berjauhan, yaitu bulan Rajab. Nah, bulan-bulan tersebut kita harus tahu bulan haram itu ada 4. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, dan Rajab. Maka 4 bulan itu dianjurkan oleh Allah dan Rasulnya kita banyak-banyak berbuat baik. Gitu. Zalika dinul qayyum. Ya, itulah agama yang lurus. Fala tazlamu fihinna. Maka nggak boleh berbuat zalim di antara bulan-bulan 4 tadi. Maksudnya bukan dalam arti bulan yang lain boleh, bukan. Ini lebih spesifik, ya, sangat-sangat jangan sampai, ya, terjadi hal demikian. Anfusakum, di antara kalian, wa qatilul musyrikina, dan bunuhlah orang-orang musyrik, perangi kafatan seluruhnya, kama yuqatilunakum kafah, sebagaimana mereka juga memerangi orang yang beriman secara keseluruhan. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, dan ketahuilah sesungguhnya Allah bersama orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang kita sudah masuk bulan Muharram, ya. Apa yang kita mesti sikapi di bulan Muharram ini? Apa yang harus kita jalani di bulan Muharram ini? Ya, ada satu kitab yang namanya Kanzun Najah Wasururi fi Adiyati Tasrohus Sudur, karangan Syekh Ahmad Abdul Hamid. Ya. Beliau mengatakan di dalam kitab tersebut, Biyaumi Asyura'a asyarun, ya, di dalam bulan Asyura itu atau Muharram, yaitu tanggal 10 di bulan Muharram itu ada 10. Jadi ada anjuran, ya, untuk melakukan kebaikan, ya.
fi yaumi asyura asrun, ya. Pada nanti tanggal 10-nya dilakukan suatu hal-hal yang baik. Ada 10. Tatasilu biha isnatani walaha faslun nukil sumsoli sol zur'aliman udwak tahil Rasul yatimi amsah tasoddaqa waksil wasi alal ayali kollim zufro wa suratul ikhlasi kul alfa tasil. Itu dalam qasidahnya, ya, yang artinya ada 10 amalan di bulan Asyura, di bulan Muharram pada tanggal 10, ya, yang ditambah lagi 2 amalan lebih sempurna. Apa itu yang 10? Yang pertama puasa sunnah, ya, tanggal 10, ya, supaya kita ini tidak sama dengan orang Yahudi dan Nasrani, karena mereka juga puasa, ya. Tapi untuk membedakan antara orang Islam Muslim yang beriman dengan Nasrani Yahudi, maka ditambah tasyu'a, yaitu tanggal 9. Jadi 9 dan 10, ya. Akhrajan Nasa'i an Ali radhiyallahu anhu, telah dikeluarkan dari Imam Nasa'i dari Ali radhiyallahu an, in kunta shaiman ba'da syahrul Ramadan fasomil Muharram tuh. Jika kamu berada pada bulan Ramadan lalu selesai bulan Ramadan, ya, maka puasalah bulan Muharram tuh. Fa inna syahrullah, karena bulan Ramadan itu bulan Muharram itu adalah bulan Allah, syahrullah. Fi yaumun taballahu ala qaumin wa yatubu ala akharin. Karena pada tanggal 10 itu pada bulan Muharram, ya, di mana Allah menerima taubat satu kaum. Ya. Wa syakhanu ana Abi Abbas an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, dari Bukhari Muslim dari Ibnu Abbas, sesungguhnya qadimal Madinata, ya, Rasul ada di Madinah, datang tuh. Kalau di Mekah udah puasa tanggal 10 pada itu, ya. Sebelum datangnya turunnya kewajiban apa? Puasa Ramadan. Sebelum puasa Ramadan, Nabi biasa sama sahabat puasa 10 tanggal 10 bulan Muharram. Begitu datang ke Madinah, bahwa jadal Yahuda, maka menemui orang Yahudi siaman puasa Yauma Asyura pada tanggal 10 bulan Muharram, ya, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul bertanya, ma hadzal yaum alladzi tasumunahu, ini hari apa sehingga kalian berpuasa? Waqalu, orang Yahudi yang di Madinah itu menjawab, hadza yaumun azim, ini adalah hari yang agung, anjallahu fihi Musa wa qaumuhu, ya, di mana Allah telah menyelamatkan Nabi Musa dan kaumnya. Tuh, tanggal 10 bulan Muharram. Jadi banyak sejarah tuh. Nabi Yunus, ya, dikeluarkan dari perut ikan juga tanggal 10 bulan Muharram. Nabi Ibrahim nggak mempan dibakar juga tanggal 10 bulan Muharram. Nabi Musa, ya, sama. Jadi banyak sejarah di bulan Muharram itu, karena maka disebut bulan Muharram yang dihormati, ya. Wa aghraqa fir'auna wa qaumu, dan begitu juga menenggelamkan Firaun, ya, dan kaumnya pada tanggal 10 bulan Muharram, ditenggelamkan di Lautan Merah, ya. Fasamahu, maka berpuasa Musa, ya, sakron, bukti syukur. Panahnu nasumuhu, nah, maka umatnya orang Yahudi tadi berpuasa juga, ya, karena bersyukurnya Nabi Musa diselamatkan dan ditenggelamkan ya Firaun.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Panahnu ahakun." Maka kami lebih berhak, kata Rasul. Wa aula bi Musa minkum, dan lebih utama Musa bagi untukku, kata Rasul, daripada kalian. Artinya saya lebih menghormati Nabi Musa. Ya, tuh. Fasomahu Rasulullah SAW, maka berpuasa siapa Rasul, wa'mur ashabihi, dan memerintahkan kepada para sahabatnya, bisyamihi, untuk berpuasa. Nah gitu. Jadi Rasul lebih berhak berpuasa. Maka bulan Muharram tanggal 10 itu Rasul pun memerintahkan kepada sahabatnya untuk berpuasa. Tapi pada saat itu belum datang puasa Ramadan ya. Gitu. Wa Muslim an Abi Qatadah su'ila Rasulullah SAW, ya, dari Muslim, dari Abi Qatadah, Rasul ditanya an syami yaum Asyura, tentang puasa Asyura. Faqala, Rasul menjawab, yukafiru sanatal madiyah, akan dihapus dosanya yang telah lalu, 1 tahun yang telah lalu. Sama dengan puasa kemarin Zulhijjah ya, Arafah ya. Kalau Arafah kan sebelum dan sesudah ya kan. Kalau ini nih, kalau kita besok puasa, bagi yang mau sunnah hukumnya dihapus juga tuh tahun yang lalu. Bulan haji belum habis, belum mesti dihapus. Udah dihapus lagi aja ya gitu. Wal Baihaqi, dan dari Imam Baihaqi, sumu tasi'a wal asir. Nah, ada lagi tambahan nih, berpuasalah atasi'a wal asir, tanggal 9 dan tanggal 10 tuh. Wala tasabbahu bil Yahudi, agar tidak menyerupai puasanya orang Yahudi. Maka Rasul nganjurin puasa tanggal 9 dan 10, Tasu'a dan Asyura gitu. Karena orang Yahudi tanggal 10 aja doang, 10 doang dia puasa. Waruya, dan diriwayatkan ba'dul ulama, sebagian ulama al-mutaqaddimin yang telah lalu, fil manami, ya, bermimpi dalam tidurnya, pasuila, ditanya an halihi, tentang tadi puasa tersebut, faqala gufiro li bisyamihi yauma asyura zunuba sitina sanah. Tuh, dosaku diampuni dengan sebab puasa tanggal 10 bulan Asyura, dosa sitin 60 sanah tahun. Banyak sekali. Ini lebih anu lagi nih ya. Apa namanya, pahalanya lebih besar lagi, 60 tahun. Kalau kita puasa misalnya sekarang, umur kita memang masih ada 60 ke depan, ya kan? Ya gitu. Tapi tetap kita menjaga sesuatu hal-hal yang dilarang. Tetap kita meningkatkan ibadah kita, meningkatkan kebaikan-kebaikan kita. Karena dimulai ini, di bulan Muharram ini, bulan kebaikan, bulan peningkatan, hijrah. Ya, minaz zulumati ilan nur. Ya, dari kezaliman kepada satu ya tempat cahaya dengan ilmu pengetahuan. Orang yang baik itu bukan orang yang nggak punya dosa. Orang yang baik itu bukan orang yang punya salah. Tapi orang yang baik adalah bagaimana ia mengakui kesalahannya dan tidak mengulangi lagi. Itulah orang terbaik. Kalau di antara kita ini, siapa sih yang nggak punya dosa? Pasti saya pun sama, ya kan? Ya nggak ada yang nggak punya dosa manusia, nih, kecuali Rasul, para Ambiya. Ya, nah, model kita mah sekarang benar, besok juga udah kagak, kan gitu. Jadi orang yang baik itu bukan kita nggak punya dosa, tapi bagaimana kita memperbaiki. Nah, di bulan Muharram ini momen yang tepat untuk kita hijrah. Kalau hijrah secara bahasa pindah, dan yang dilakukan Rasul minal Makkah ilal Madinah, Yasrib pada saat itu, dari Mekah ke Madinah. Tapi hijrah hakikat adalah bagaimana diri kita hijrah menuju satu kebaikan. Nah, itulah yang punya nilai di sisi Allah. Jadi kita jangan merasa pernah kecil hati, merasa rendah diri, nggak boleh. Ya, tetap kita semangat menyikapi, ya, semangat hijrah, semangat bulan Muharram. Kemarin kita udah rayakan pawai obor, itu boleh. Tapi yang lebih hakikat lagi bagaimana meningkatkan kualitas, ya,
hubungan kita kepada Allah dan hubungan kita kepada sesama. Itulah di bulan Muharram. Nah, apalagi tadi kan yang pertama puasa, yang kedua apalah, sholat lah. Banyak sholat, ya, banyak istighfar. Kemudian silaturahim. Jadi sama kayak hari raya Idul Fitri, ya, banyak silaturahim. Ya. Makanya kita nih ada yayasan, alhamdulillah, ya, silaturahim. Ini kan silaturahim. Kalau nggak ada yayasan, walau alam kita bisa kumpul 2 mingguan sekali malam Senin, kan gitu. Ya, makanya kita beruntung, ya, bisa silaturahim. Yang keempat, mengunjungi orang alim. Ya, kita punya guru. Oh ya, ada guru saya waktu SD, guru saya waktu SMP, SMA. Wah, jangan pernah ada bekas guru, nggak boleh. Endang pulang nggak Garut, Endang atau ke Bandung yang ya ada ketemu di jalan, di sawah, bekas guru saya nih, jangan, tetap guru gitu, hormati, ya, ihtiram, ya, muliakan, ya. Jangan merasa bekas guru, durhaka kita kalau mengatakan guru itu bekas, sebab tanpa beliau itu kita nggak mesti nggak akan jadi seperti sekarang yang kita rasakan, kan gitu. Guru SD kayak guru SMP kadang-kadang gitu, ya. Itulah akhlak anak sekarang itu begitu, suka melupakan gurunya, padahal mereka itu, ya, terdidik, diberikan ilmu oleh guru-gurunya sejak kecil, ya, sampai ya sukses tuh mengunjungi orang alim. Kemudian menjenguk orang sakit, itu juga anjuran dalam tanggal 10 bulan Muharram. Kemudian pakai celak mata, ya, sifat, ya, yang punya tuh. Kalau di kampung tuh, ya, keluarga istri saya terutama, ya, itu biasaan tuh matanya, Pak, sifatnya dipakai. Walaupun alisnya udah pada tebel-tebel banget, tapi masih aja pakai tuh, ya. Ya, Jumatan ya, pakai tuh sholat. Kalau kita kata bencong, ya, risih, ya, kadang nggak biasa, ya, tuh, ya. Kemudian usaplah kepala anak yatim. Nah, tanggal 10 bulan Muharram. Nah, ini kita nih di masjid, insya Allah, alhamdulillah udah diprogram usap tuh. Nih, dari belakang ke depan tuh, ya, diusap kepalanya, ya, usap anak yatim, ya, tanggal 10 nanti. Kemudian bersedekahlah dan mandi. 10, yang ke-10 menambah nafkah keluarga. Jadi bulan Muharram tanggal 10 itu kita jadiin hari yang spesial. Misalnya makannya kurang begitu spesial nih di tanggal 10 sama kayak lebaran dah, kita beli, ya. Kita beli, maka kalau para sahabat mas, ya, orang-orang soleh, dia tuh mah rela motong kambing, ya, seenggaknya motong ayam gitu, masak yang enak, kalau pahalanya luar biasa tanggal 10, ya. Kita punya rezeki, usaha yatim kasih, ya. Kemudian di rumah kita berikan yang spesial untuk keluarga kita, anak dan anak-anak kita tuh. Kemudian disunahkan juga mandi, ya. Kemudian memotong kuku, ya, kukunya kita rapiin, ya, kita potong kuku kita, ya, di tanggal 10 itu sama kayak lebaran lah, ya. Kemudian yang terakhir tambahan tadi, ya, wa suratul ikhlasi kul al-fatasil, ya, membaca surat al-ikhlas 100 kali, ya, 100 kali. Misalnya kita sekaligus nggak bisa karena ada kesempatan mau kerja atau apa, ya cicil, pas tuh 100, ya. Nah, berapa, mau sholat zuhur 20, ya kan, asar 20, maghrib 20, isya 20, selesai 100. Nah, ini menurut, ya, tadi Syekh Abdul Hamid, ya, dalam kitab Kanjun Najah wa Sururi fi Adiyati Tasrahus Sudur, ya, gitulah keutamaan daripada bulan Muharram, dan lebih spesifik di tanggal 10 kita memberikan yang terbaik, ya, alhamdulillah, ya.
di kampung kita ini, di masjid khususnya, kita selalu memberikan perhatian kepada anak-anak yatim, ya. Maka itu disebut istilah lebaran anak yatim. Walaupun memperhatikan anak yatim itu bukan tanggal 10 bulan Muharram aja, sepanjang hari. Karena dia makan bukan tanggal 10 doang, ya kan. Kapanpun dia makan, dia butuh penghidupan, dan sebagainya. Tapi minimal adalah empati, perhatian dari kita, ya, untuk mereka-mereka. Mudah-mudahan siapa orang yang menyantuni anak yatim, maka nanti akan bersanding bersama Rasulullah Muhammad SAW di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal alamin. Demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اهدنا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله للعالمين والفاتح العمر وأمام الأمور وصلاة الله وسلام على والأنبياء وعلى العلم والصالحات الجود للعمر والعجل يا ربنا وإذا أصرفنا وعلى أصرفنا فتوب علينا توبة تسير لنا واسترنا رحمتي وعافيتي واغفر لوالدينا ربي ومولدينا وآل وإخواني وأسمائي الخيرات وكل سماء أو في ربي أنصرنا والمسلمين أجمعين ربي يسمع فاليوم جرنا في سبيلنا للمصطفى رسولنا صادق الرسالة صلى وسلم ربي عليه ربي وآله وصحبه على تخصيص والحمد لله في البال والأمان والحمد لله في البال والأمان وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, terima kasih kepada para petugas yang melakukan khusus pada pemerintah Ustaz Haji Muhammad yang telah memberikan pencerahan dan mewakili pesan yang bisa kita amalkan, bisa kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari.